Na woman wey e sabi, na im man dey remember when e comes to a time like this. After many gbas gbos, unto say Davido and Chioma no dey again. Make una come see wetin Baba God don do in the life of Chief Davido and Chioma. As e be say Chom Chom today don dey celebrate her love life again. Congratulations to our beautiful Chioma Rowland as Davido release another G-Wagon. Like guys, make we all begin dey celebrate Chioma Rowland because e no really easy. After many things wey e don come online, it is good to know your self-worth. Na im be wetin matter for inside Chioma and Davido marriage crisis. A woman wey man love, na im dey do everything to please. We all see the return of Davido and Chioma. Like guys, e dey shock for the media normally, and na the way e suppose be, because after many today dem dey, tomorrow dem no dey. We all really know say Davido and Chioma that years, wahala for who go say e no know say two of them really split. But this their return, they are coming back now with full force, and they are fully ready. As e be say our Nigeria car dealer celebrities, wey e come let us know say Rena Five Star and e wrote, e say, "At Davido strike again. This go over shock o. Happiness is what we got on this side, 100%. Your celebrity car dealer is ready to deliver again." Like guys, we all see am, and e tag this very picture with this video of this G-Wagon wey e come give to our beautiful Chioma Rowland. Hey, hey, make we all tap into Chioma's blessings. Make we all celebrate Chioma Rowland. It is good to be good. Make una see the way everybody dey happy. Social media dey shele because of say this celebrity's marriage, hey, hey, e go over shock. The ground dey draw because the shoe wey e dey everybody leg, this na celebrity relationship wey online in-laws, haters as their self, they no fit enter o. Hey, hey, they only enter, e take time, but e fall back again into places. E say when love are involved, no matter anything wey e dey happen o, they no dey see am. And una know say when love dey beat Chioma and Davido like this, especially for Davido side, e no sabi dey hide love, e no sabi hide feelings. Right now, so yeah, we all remember say na this same Chioma don win Davido heart right from beginning of this their relationship. Oh boy, yeah, make una come see the way be say everybody dey happy. Even our Nigerian journalist Kemi Olunloyo, she don come celebrate Chioma and Davido. As e dey celebrate them, my country people, make I tell una wetin Kemi carry come the table. When she come let the online in-laws know say come 2023, immediately after Nigerian presidential election, e dey see our Nigerian superstar Afrobeat Davido and Chioma dey marry. Hey, hey, their wedding go choke o. Inside the matter, e come let us know say make Sophia Momodu make she move on with her life, say because e don see am say na Davido and Chioma dey marry this come 2023. Like guys, she just write this write up una dey see so few months ago, e never even reach 2 months. The matter don dey manifest. Na im make I dey tell una say this word of prophecy, use your mouth to speak good things, because you no know the day wey e be say God dey take your word o. Tell Kemi Olunloyo just write her own as she take proclaim, and the matter come begin dey shigbebe. Social media now, everybody dey follow Davido and Chioma dey happy. We all see the love life, the way e take dey shine for Davido eyes, and we see say Chioma on her own ground, she don relax. She don know say, okay, this time no way back, no going back. It is just ahead, ahead. So guys, make we all join Chioma Rowland and Davido Adeleke in celebration of their forthcoming wedding ceremony. Wey e go shock like, Naija go shake, the whole world go answer. Everybody go wear the dancing shoe on that day. So guys, thank you all for watching. I remain your homeboy and loyal girl, Aproko Matters, aka the Boss Lady TV. Keep supporting your girl by sharing our video and let it go wide. See you all on our next video. And don't forget to wish them a wonderful and amazing congratulations in advance on this their forthcoming wedding ceremony. And bye-bye.